ena mpakana pano tikulepherabe kuti tingaone bwanji balance yathu yaku TikTok. Ndi apa ndaswitcha account kuyika account yanga imene ninkagwiritsa ntchito mbuyomo, ndicho linga chokuti tione fo ina ija ikumasiyana. Ndicho yamba timapanga click apa pa profile, tikama amene pa tipita apa pali maline atatu pakona apa tipanga click, kenako tipita apa pa settings and privacy, zikatero tipita apa lemba kuti balance. Ikafika apa ndikuti imakhala kuti yaonesa ndithu balance imene muonera apa ikuonesa kuti kuli 17.24 Malawi kwacha, macoins atatu basi. Kumene kuku kumene timaonera balance yathu ya TikTok. Ndi zimene nakonza ndi zimenezi. Ndi tiye tionanenso ku video ina imene titi tizabwereso ndi zina. Ngati ndi funso tiye tifunse popanga comment.